Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbalan ya dzal jalali wal ikram. نسألك ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ونستعيذك مما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا دافع البلاء يا دافع البلاء يا دافع البلاء ادفع عنا البلاء قبل نزوله من السماء نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Yang saya hormati pengurusi surau Asy-Syakirin, imam-imam, bilal-bilal, ahli jawatan kuasa, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala di malam yang penuh barakah ini kita berkumpul dan sembahyang salat maghrib berjamaah. Dan kita masih lagi berada di dalam bulan yang mulia, bulan Dzulhijjah, bulan yang Allah Subhanahu wa taala berfirman tentangnya, inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah, sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah 12 bulan. Ketika Allah Subhanahu wa taala ciptakan langit dan bumi, daripada 12 bulan itu ada 4 bulan yang haram, Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan Muharram, dan ada 1 bulan yang asing yang nama dia bulan Rajab. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah, pada malam yang mulia ini saya bawa 1 kitab yang kita bagi tahu dahulu sebelum COVID-19 ini. Kita akan syarahkan kitab ini di dalam surau yang mulia ini. Kitab itu adalah karangan Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu wa ardhah. Karangan Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu wa ardhah. Dan kitab itu adalah kitab tasawuf. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah, pada hari yang mulia ini atau malam yang mulia ini saya bawa hanya sedikit daripada kitab itu, maknanya tajuk yang pertama kalabihan bismillahirrahmanirrahim sahaja. Dan di sini barang siapa yang dia nak ikut kita di dalam surau yang mulia ini, boleh dia belikan kitab itu, ada di dalam bahasa Melayu. Ada di dalam bahasa Melayu, atau dia jumpa sama tuan imam dan tuliskan nama dan berapa orang yang dia akan sentiasa terlibat sama kita untuk bacakan kitab itu, dan saya boleh bantu untuk tolong beli di mana, di Masjid Jami. Ada 1 tempat nama dia Usma Yakin.
Jadi kalau kita pergi di kat sana, tingkat 2 di kat sana ada jualkan kitab itu. Jadi kitab itu namanya Bidayatul Hidayah, permulaan hidayat. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Imam Nawawi ini dia ada satu kitab lebih besar daripada Bidayatul Hidayat tentang tasawuf. Nama dia Kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya Ulumuddin ini 4 jilid, bukan 1 jilid atau seperti ini kecil, tidak. 4 jilid. Jadi ulama yang datang setelah Imam Ghazali menyatakan barang siapa yang dia tidak ada belajar daripada Ihya Ulumuddin, maka dia bukan sebagai orang yang hidup di atas muka bumi ini. Maknanya perlu kita kena rujukkan kepada Ihya Ulumuddin, sebab di dalamnya banyak adab-adab dan perkara-perkara yang baik yang harus kita ambil daripadanya. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah, ini hanya kecil, ringkas. Bidayatul Hidayah ini ringkas, bukan seperti Ihya Ulumuddin. Tetapi karangan yang sama, Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, Bidayatul Hidayah pun Imam Ghazali yang karangkan. Jadi hari ini kita ambil tajuk Kalabihan Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa Imam Ghazali dan setiap imam atau setiap orang yang dia karangkan kitab itu dia letakkan Bismillahirrahmanirrahim dahulu? Kerana ada satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam sabda, kullu amrin dhibal la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa aqta', wa fi riwayatin abtar, wa fi riwayatin ajdam, wal ma'na annahu naqis wa qalilul barakah. Setiap perkara yang kita mula tanpa bismillahirrahmanirrahim, maka tidak ada keberkahan di dalamnya. Apabila kita tuliskan bismillahirrahmanirrahim, maka dia kata di dalam kitab itu ada keberkahan. Di dalam bekerja yang kita lakukan ada keberkahan. Di dalam perjalanan yang kita jalankan ada keberkahan bila kita sebutkan bismillahirrahmanirrahim. Ini hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Kullu amrin dhibal, setiap perkara yang penting tidak mulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka tidak ada keberkahan di dalam itu. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah, sebab itu bila kita bacakan Al-Quran Al-Karim daripada suratul Baqarah atau Al-Fatihah sehingga qul a'udzu birabbin nas, semua di dalam Al-Quran Al-Karim itu ada bismillahirrahmanirrahim, melainkan satu surah sahaja yang tidak ada bismillahirrahmanirrahim, suratul Taubah. Tetapi ulama menyatakan kita kena sebut ketika kita bacakan suratul Taubah itu, a'udzu billahi minan nar wa min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin bara'atum minallah. Atau kalau tak hafalkan belundungan yang kita bacakan sebentar tadi, bacalah a'udzu billahi minasyaitanir rajim, terus masuk bara'atum minallah. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wa ardhah menyatakan di dalam masalah ini bismillahirrahmanirrahim, dia sebut bismillahirrahmanirrahim salah satu ayat daripada suratul Fatihah dan salah satu ayat daripada setiap surah yang ada di dalam Al-Quran Al-Karim, melainkan suratul Taubah. Ini Imam Syafi'i, dia kata wajib kita kena baca bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada seorang imam yang dia bacakan alhamdulillahi rabbil alamin, tak baca bismillahirrahmanirrahim, maka dia sudah kurangkan satu ayat daripada suratul Fatihah. Bila kita pergi ke tempat yang lain atau di negara lain, kita dengarkan ada yang dia terus mula dengan bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, tidak mula dengan bismillah. Adakah salatnya sah? Sah. Kerana dia gunakan mazhab yang lain, bukan dia gunakan mazhab Imam Syafi'i. Mazhab Imam Syafi'i dia sebutkan bismillahirrahmanirrahim dahulu. Mazhab lain juga dia baca bismillahirrahmanirrahim, tapi secara
tersembunyi atau dengar diri sendiri sahaja. Bukan dia tak baca, dia baca, cuma dia dengarkan dirinya sendiri. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Imam Syafi'i dia ambilkan salah satu hadis yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, as-sab'al mathani, 7 ayat yang kita sentiasa ulangkan balik, setiap hari kita ulangkan balik. Apa 7 ayat itu? Suratul Fatihah. Kalau kita butonkan Bismillahirrahmanirrahim tak baca, maknanya tak dapat baca, kita baca Alhamdulillah, tak jadi 7 ayat, dia akan jadi 6 ayat. Jadi Imam Syafi'i dia ambilkan hadis ini dan dia ambilkan salah satu ayat daripada Al-Quran Al-Karim, As-sab'al mathani wal Quran Al-Azim. Jadi dia sebutkan di sini Bismillah itu adalah salah satu ayat daripada suratul Fatihah dan salah satu ayat daripada setiap surah yang ada di dalam Al-Quran, melainkan suratul Taubah. Bahkan di dalam Al-Quran Al-Karim ada satu surah yang dia bacakan Bismillahirrahmanirrahim itu bukan 1 kali, 2 kali. Yang mana satu? Suratul Naml, Surat Sumud nama dia, kalau saya tak silap. Jadi ketika Siti Balqis dia hantarkan satu hadiah kepada Raja Salman atau mala yusamma Al-Malik Sulaiman, Nabi Sulaiman alaihi salam, maka dia sebutkan innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Dia daripada Sulaiman dan terus dia ada Bismillahirrahmanirrahim. Ulama menyatakan di sini Bismillahirrahmanirrahim itu bukan khususnya untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya umat yang terdahulu ada baca Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan bukan itu saja, Nabi Nuh alaihi salam ketika dia naik di atas kapal bersama orang-orang yang beriman kepadanya, melainkan anaknya yang dia kata sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma', aku nak carikan bukit yang tinggi dan aku mungkin akan selamat. Dia sebut wa qala irkamu fiha bismillah. Maknanya daripada Nabi Nuh alaihi salam bismillah itu sudah ada, bukan dia khususnya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muslimin muslimat rahimakumullah, di sini dia sebutkan fadilah Bismillahirrahmanirrahim atau kelebihan Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, warada 'an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam annahu qala kana Jibril idza ja'ani bil wahy awwalu ma yulqi alayya Bismillahirrahmanirrahim. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, apabila Jibril itu berjumpa sama aku, maka dia mulai acara dia dengan Bismillahirrahmanirrahim dahulu. Bila dia sebut Iqra ya Muhammad dan dia turunkan ayat-ayat yang lain, dia akan jumpa sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia bacakan Bismillahirrahmanirrahim dahulu. Daripada kelebihan Bismillahirrahmanirrahim, annaha tahwi ismullahil a'zam alladhi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta. Sa'ala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam an Bismillahirrahmanirrahim faqala huwa ismun min asma'illahi ta'ala wa ma bainahu wa baina ismullahil akbar illa kama baina sawadil 'aini wa bayaduha min qurb. Telah tanya Sayyidina Uthman bin Affan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, adakah ada salah satu nama daripada yang kita baca nama Allah Subhanahu wa taala yang ada di dalam Bismillahirrahmanirrahim, nama yang agung? Maka baginda sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada Sayyidina Uthman, ya, adalah ada salah satu daripada Bismillah Allah atau Ar-Rahman atau Ar-Rahim, nama yang agung di sisinya, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apabila ada seorang dia panggilkan Allah Subhanahu wa taala dengan Bismillahirrahmanirrahim,
maka Allah terimakan doanya. Saya ambil sebagai satu kisah yang jadi di dalam Al-Quran Al-Karim. Seorang yang nama dia Bal'am bin Ba'ura. Ini di dalam Al-Quran. Bal'am bin Ba'ura ini Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada dia ilmu laduni. Maka bila ada seorang yang dia datang sakit atau dia ada masalah, ketika Bal'am bin Ba'ura sentuhkannya dan dia bacakan nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala, terus orang itu dia sembuh dan dia jadi sihat balik. Maknanya bila dia doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan nama Allah yang agung, Allah terimakan doanya. Sehingga ada orang yang dia benci Nabi Musa alaihi salam telah datang kepada Bal'am bin Ba'ura. Wahai Bal'am bin Ba'ura, doalah kepada Tuhanmu untuk Allah subhanahu wa ta'ala celakalah Nabi Musa ini. Dia kata, aku tak berani, ini Nabi. Ini bukan orang biasa. Kami akan bagi kamu harta yang begitu banyak. Yuk, kamu doa sahaja. Dia pun tolak. Tiba-tiba mereka pergi jumpa sama istrinya dan tawarkan dengan istrinya harta yang seperti itu supaya dia lalaikan suaminya. Maka terus istri itu dia terima. Dan dia pergi minta sama suaminya untuk doa, ya Allah celakalah Nabi Musa. Maka bila dia doa, apa yang terjadi? Dulu dia ada ilmu laduni. Allah berfirman di dalam Al-Quran Al-Karim tentang Bal'am bin Ba'ura itu, فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِنْ تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ. Dia jadi sebagai anjing. Lidahnya sentiasa keluar dan bengkak, dan Allah angkatkan ilmu laduni daripada Bal'am bin Ba'ura itu dan dia mati di dalam keadaan su'ul khatimah. Ini kepada orang yang dia gunakan nama Allah subhanahu wa ta'ala kepada keduniaan. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, apabila dia doa tentang Nabi Musa alaihi salam, Allah angkatkan ilmu itu daripada Bal'am bin Ba'ura, dan lidahnya pun dia keluar, dan bukan itu sahaja, dia pun bengkak sehingga dia mati. Jadi dia sebutkan di sini, Uthman bin Affan tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, adakah ada di dalam Bismillahirrahmanirrahim nama Allah yang agung? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab, ya, ada di dalam nama Bismillahirrahmanirrahim nama Allah yang agung. Kita ada 3 di sini. Bismillah maknanya Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. 3 nama Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kita doa dan yakin, bukan doa saja daripada mulut sahaja, tetapi doa dengan yakin, mudah-mudahan Allah akan terimakan doa kita, dan mudah-mudahan Allah akan tunaikan hajat kita insya-Allah. Seterusnya dia sebutkan di sini, kelebihan Bismillahirrahmanirrahim, min fadailiha anna man qara'aha sabbahat ma'ahu al-jibal. Barang siapa yang dia bacakan Bismillahirrahmanirrahim, maka gunung-gunung dia akan bertasbih bersamanya. Ini adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, annaha qalat, lamma nazalat Bismillahirrahmanirrahim sabbahatil jibal hatta sami'a ahlu Makkah wa man biha faqalu sahira Muhammadun al-jibal فبعث الله دخانا حتى أظل على أهل مكة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ بسم الله الرحمن الرحيم موقنا بها سبحت معه الجبال إلا أنه لا يسمع منها. Daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, ketika Bismillahirrahmanirrahim turun kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, maka gunung-gunung itu bertasbih bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga orang yang duduk di Makkah itu dia dengarkan gunung itu bertasbih. Maka
Ada yang menyatakan Muhammad ini pun sahir sehingga gunung itu boleh dia bertasbih dengan Muhammad sekali. Maka Allah Subhanahu wa taala datangkan satu asap yang begitu besar untuk ahli Makkah, dan baginda sallallahu alaihi wasallam sabda, barang siapa yang bacakan bismillahirrahmanirrahim, maka gunung itu akan bertasbih bersamanya, tetapi kita tak akan dengarkan bertasbih itu seperti zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaman Rasulullah ketika bismillahirrahmanirrahim turun kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, orang Makkah semua dengarkan bukit dan gunung itu dia bertasbih. Tetapi dia kata, barang siapa yang dia bacakan bismillahirrahmanirrahim sekarang, maka dia kata gunung itu dia akan bertasbih, tapi kita tak akan dengarkan tasbih gunung itu atau bukit itu. Wallahu a'lam. Dan faidah bismillahirrahmanirrahim, annaha tufarrij al-kurub wal humum. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala bismillahirrahmanirrahim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, sarafallahu anhu 70 baban min anwa'il balaya wal hammi wal ghammi wal lamam. Daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang bacakan bismillahirrahmanirrahim dan wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, dua-dua, bismillahirrahmanirrahim, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, maka Allah Subhanahu wa taala akan jauhkan dia daripada 70 bala yang akan turun kepadanya. Bila kita bacakan dua perkara ini, bismillahirrahmanirrahim, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan muslimat, bila kita yakin bahawasanya bila kita baca bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, mudah-mudahan Allah akan angkatkan bala dan wabak dan semua kesempitan yang ada di dalam hati itu bila kita baca bismillahirrahmanirrahim. Kita ada satu wirid yang nama dia wiridul latif. Wirid ini sentiasa kita baca sebelum salat maghrib dan selepas mayang salat subuh. Wirid itu memang di dalamnya ada hadis ini, bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, sebanyak 3 kali di waktu pagi, dan di waktu malam pun 3 kali, bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Maka wirid itu adalah sangat penting untuk kita semua bila kita baca sentiasa atau setiap hari. Yang pertama, kelebihan dia adalah Allah akan jauhkan kita daripada gangguan. Yang kedua adalah cahaya di dalam hati kita akan ada bila kita bacakan zikir, atau di sini orang panggilkan dia ma'thurat, macam ma'thurat lah. Jadi itu adalah zikir yang penting yang harus kita baca setiap hari. Dan Allah Subhanahu wa taala akan jauhkan hati kita daripada kesempitan dan sebagainya. Itu bila kita bacakan bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini di antaranya saja, tetapi dia adalah bukan panjang, mungkin 10 minit boleh kita habis. Kalau kita baca dengan cara yang laju itu 7 minit sudah habis. Jadi di antaranya bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kemudian dia sebutkan di sini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang faedah bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu alaihi salatu wassalam qala ya Aba Hurairah, idza tawadda'ta faqul bismillahirrahmanirrahim فإن حفظتك لا تستريح أن تكتب لك الحسنات حتى تفرغ، وإذا غشيت أهلك فقل بسم الله الرحمن الرحيم فإن حفظتك تكتب لك الحسنات حتى تغتسل من الجنابة، فإن حصل لك من تلك المواقعة ولد كتبت لك الحسنات بعدد أنفاس ذلك الولد. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada Sayyidina Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah,
apabila kamu ambil wuzu, maka kena sebutkan dahulu Bismillahirrahmanirrahim. Bila kita ambil wuzu, kita kena bacakan Bismillahirrahmanirrahim dahulu. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam sabda, bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, ada malaikat yang dia bertasbih kepada kita sehingga air itu kering daripada anggota wuzu. Banyak orang yang dia tidak tahukan hadis ini atau tidak ambilkan berat tentang masalah ini. Kadang-kadang ada orang yang dia lapkan air yang tertinggal di anggota wuzu. Sebenarnya itu dia beristighfar kepada kita. Air itu ada malaikat yang dia istighfar sehingga air itu kering sendiri. Jadi jangan kita lap bila kita ambil wuzu, sebab ada malaikat yang dia beristighfar kepada kita sehingga air itu kering. Ini hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa idza ghasyaita ahlaka faqul bismillahirrahmanirrahim. Apabila kamu nak buatkan hubungan intim, maka bacalah bismillahirrahmanirrahim dahulu. Maka hafazataka, kita ada dua malaikat yang nama dia hafaz, raqib dan atid, dan ada 10 malaikat yang nama dia hafazah yang menjagakan kita. Jadi dia kata 10 malaikat itu dia akan tulis kebaikan kepada kita sehingga kita mandi untuk janabah. Ini kepada orang yang dia baca Bismillahirrahmanirrahim ketika dia buatkan hubungan intim. Dan dia sebutkan di sini bukan itu saja. Kalau di malam itu kita dapat daripada hubungan intim itu adalah satu anak, Allah bagikan kepada kita satu anak, maka dia kata malaikat itu dia akan tasbih kepada kita sehingga anak itu lahir. Jadi ini adalah kepada orang yang dia bacakan Bismillahirrahmanirrahim, dan mudah-mudahan anak itu dia akan jadi saleh. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah, ini adalah faedah daripada Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita rujukkan kepada khusus Bismillahirrahmanirrahim atau khususiyah, kalau kita kirakan Bismillahirrahmanirrahim berapa huruf, dia sebutkan di sini. Siapa yang tahu Bismillahirrahmanirrahim berapa huruf? Saya rasa semua tahu lah. 19 huruf. Dan dia kata malaikat siksa itu adalah 19 malaikat. Jadi satu huruf itu dia akan jagakan satu malaikat siksa. Ini adalah kepada orang yang sentiasa lidahnya basah dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Tapi ini bukan hadis yang kita akan sebutkan sekarang. Anna man qara'aha 'inda an-naum 21 marrah amina min tilka al-laila min asy-syaitan. Barang siapa yang dia nak bacakan sebelum tidur Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali, maka di malam itu dia tak akan dapat gangguan di malam itu. Satu, rumahnya tak akan ada orang yang dia syurikan rumah. Tapi janganlah baca Bismillahirrahmanirrahim biar pintu itu buka. Dia kata aku sudah baca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau macam tu memang dia pencuri itu dia akan masuk. Jadi tutuplah pintu itu, baca tambah lagi baca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali. Dan dia sebutkan rumahnya pun tidak terbakar di malam itu kalau dia bacakan Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali. Dan kematian tiba-tiba tak akan dapat di malam itu. Faham kematian tiba-tiba itu? Ada depan saya seorang yang dia dapatkan kematian tiba-tiba, dan baginda sallallahu alaihi wasallam sabda di dalam satu hadis, sebelum hari kiamat terjadi itu akan datang kematian tiba-tiba ini. Maknanya dia simbang sama kita, tiba-tiba terus dia sama jatuh ke atau terus dia semua baring, terus dia mati. Ada seorang dekat negara saya sendiri di hari Jumat, subhanallah, dia sebagai imam masjid juga, tapi dia pandai mandikan mayat. Hari itu hari Jumat pukul 9 pagi, orang call dia. Di dalam qaryah yang kedua itu ada seorang mati, tak ada orang yang nak mandikan dia.
Dekat negara itu, bila kita nak semua hari Jumaat itu kena ada arang dan gaharu nama dia, mesti kita kena bagikan untuk apa nama dia, rumah Allah itu wangian dan sebagainya. Jadi dia kata, yang mana lebih utama, saya pergi mandikan mayat atau saya kena buatkan arang dan gaharu untuk rumah Allah Subhanahu wa taala? Tak apalah, hari ini saya akan korban kepada orang yang meninggal ini, tak ada masalah. Dia pergi. Apabila dia mandikan mayat itu dan dia bawakan mayat dekat sana, dia bawakan mayat bukan seperti sini. Di dalam kampung mereka adalah bawa mayat di atas baha mereka, bukan dalam van dan sebagainya. Dan dia bawakan dia di atas kubur. Kubur itu memang di atas gunung. Apabila dia sampai ke atas apa nama dia gunung itu, dia kata, biarkan kita berehat sekejap, kerana gunung ini adalah seperti periksa untuk SPM. Biarkan kita rehat sekejap. Apabila dia duduk, dia sebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Terus dia jatuh, mati. Walaupun dia yang mandikan mayat, walaupun dia yang membawakan mayat itu, tetapi akhirnya dia meninggal. Jadi itu nama dia kematian tiba-tiba. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di sini dia sebutkan Bismillahirrahmanirrahim ini kalau kita nak bacakan sebanyak 21 kali, mudah-mudahan kita akan jauhkan daripada kematian tiba-tiba ini. Seterusnya dia sebutkan di sini, barang siapa yang bacakan Bismillahirrahmanirrahim 41 kali di dalam telinga orang yang dia ada gangguan atau gila, maka mudah-mudahan dia akan sedar daripada sakit itu. Wallahu a'lam. Ada lagi ya? Taib. Di sini dia sebutkan juga hukum Bismillahirrahmanirrahim. Hukum Bismillah ada yang wajib, ada yang sunat, ada yang haram, ada yang makruh. Bila Bismillahirrahmanirrahim jadi wajib kita kena baca ketika kita di dalam salat. Kalau ada seorang yang dia tidak bacakan Bismillahirrahmanirrahim dalam Al-Fatihah itu, maka salatnya tidak sah, kerana dia tinggalkan salah satu ayat daripada suratul Fatihah. Jadi di sini Bismillahirrahmanirrahim wajib kita baca di dalam salat. Dan Bismillahirrahmanirrahim dia jadi sunnat. Bila dia jadi sunnah? Apabila kita mulakan ceramah Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita bacakan doa Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita minum Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita makan Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita masuk dalam masjid Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita bacakan ilmu seperti hadis atau fikah atau tauhid atau ilmu yang bermanfaat, Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita nak bagikan ucapan dan sebagainya, Bismillahirrahmanirrahim. Maka itu adalah semua nama dia sunnah, bukan wajib. Kalau ada orang yang dia terus masuk sebut Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, tidak ada masalah, cuma dia tidak ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baik. Bila dia jadi makruh, ini makruh kepada orang yang dia nak jadi muda. Macam mana? Dia ada uban di dalam janggutnya. Satu helai ke dua, dia kata aku nak cabut. Ketika dia cabut, dia sebut Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dia kata benda itu adalah makruh. Kenapa nak cabut? Kerana untuk bila dia pergi ke tempat yang ada ramai perempuan dan sebagainya, nampak dia masih lagi muda. Jadi di sini dia kata benda itu adalah makruh. Kenapa bila kita cabutkan uban itu dia jadi makruh? Kerana ada satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, uban yang ada di dalam kepala kita atau jangguk kita itu, dia akan beristighfar kepada kita sehingga kita mati.
dan itu adalah tanda-tanda orang ini sudah sampai tahap umur dia sudah. Jadi dalam mazhab Imam Syafi'i haram bila ada seorang yang dia ada uban yang begitu banyak, dia tutup dengan warna hitam. Umur dia sudah 65 tahun, tapi dia pergi kedai rambut, dia tutupkan uban itu semua. Bila dia pergi jumpa sama pasangan dia yang dia nak kahwin semua yang kedua lah, umur berapa? Masih lagi 45. Bahkan dia sudah 65 tahun. Tengok, tak ada uban, tak ada rambut yang putih. Saya masih lagi muda. Jadi dia kata di sini adalah haram. Kecuali di dalam satu masalah yang dia jadi harus, boleh kita bagi dia hitam. Itu apabila kita perang bersama orang yang bukan Islam, perang orang kafir, supaya bila orang kafir itu dia nampak semua adalah orang yang muda, terus dia ada ketakutan. Jadi dia kata di sini adalah harus kita bagikan uban itu untuk dia jadi hitam balik, tidak ada masalah. Dan bila dia jadi haram, bismillahirrahmanirrahim, kadang-kadang dia jadi haram apabila seorang itu dia lakukan maksiat dan dia bacakan dahulu bismillahirrahmanirrahim, na'udzubillah. Dia lakukan maksiat, dia baca bismillahirrahmanirrahim dahulu, maka dia kata di sini itu adalah sebagai satu perkara yang haram. Tidak boleh kita bacakan bismillahirrahmanirrahim ketika kita lakukan maksiat, wallahu alam. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah, kita memang dapatkan arahan bila azan di sini terus kita kena berhenti. Jadi mudah-mudahan apa yang kita bacakan sebentar tadi atau sampaikan sebentar tadi semua faham, walaupun bahasa saya bukan bahasa Melayu yang 100%. Tapi ada satu hari bila kita pergi buatkan umrah, kita pergi buat umrah, tiba-tiba kita dalam satu bilik 4 orang. Ada seorang yang dia kata jom kita pergi beli barang untuk nak balik sini. Jadi saya pergi sama dia dekat satu mall yang jauh sikit, dan dia kata aku tak pandai nak cakap apa-apa pun. Tiba-tiba bila kita masuk di dalam mall itu, kita jumpa sama seorang daripada negara saya simbang sama dia, saya cakap sama dia, beli daripada sinilah, jangan pergi jauh. Alhamdulillah, dia pergi, dia hilang dalam mall itu. Bila dia hilang, saya tunggu sebanyak 45 minit dekat pintu utama itu supaya dia datang balik, tak dapat. Tiba-tiba saya fikir dia sudah balik. Akhir sekali saya ambil taksi balik seorang, saya fikir dia sudah ada dalam bilik. Buka bilik itu tak ada orang. Dia datang setelah 20 minit. Macam mana balik? Dia kata saya memang susah, tetapi Allah subhanahu wa ta'ala ilhamkan saya ketika saya naik taksi itu. Saya sebut sama dia, taksi kena bagi saya ihdinas siratal mustaqim. Maknanya dia tak tahu jalan, dia kata ihdinas siratal mustaqim. Lepas tu orang taksi itu dia kata siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Jadi bila kita tak faham bahasa Melayu 100%, terimalah apa yang kita sampaikan insya-Allah, dan marilah sama-sama untuk kita bacakan doa dan bagi laluan untuk azan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli kulli untha wa dhakar. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Sekian billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena ada sains sekarang.
المفلحين